Hujan rintik-rintik, airnya bergelombang. Adik minta roti dikasih onde-onde. 3 tambah 3 sama dengan 6. 6. 36. 6. 6. Diberi sudut. Ya, itulah gambar pertama kali aku sekolah dasar dulu. Gambar dengan bernyanyi. Mungkin untuk saat ini sudah tidak ada lagi pelajaran gambar seperti itu lagi. Mungkin hanya anak-anak kelahiran 90-an ke bawah yang tahu. Mari kita bernostalgia sebentar. Berulang-ulang kali.